Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-13 dalam ayat dan hikmah surah Al-Ahzab, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini, insya Allah kita akan mengupas ayat 32 sehingga ayat 34 dari surah Al-Ahzab. Ayat-ayat yang di dalamnya Allah Subhanahu wa taala masih memperincikan dan menyebutkan kepada kita tentang keutamaan istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ditambah lagi pada ayat ini juga Allah Subhanahu wa taala pada bahagian ayat yang kita akan kupas, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang keutamaan Ahlul Bait, keutamaan ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam majelis ilmu ini, seperti yang kita dah maklum, tafsir Ibnu Katsir adalah menjadi rujukan utama kita, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan ringkasan dari terjemahan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan terjemahan tersebut sebagai panduan rujukan di dalam majelis ilmu ini. Dan juga jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan berkaitan dengan topik-topik yang tengah kita bahas, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon ataupun tulis soalan pada chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini. Kita boleh mulakan majlis ilmu kita dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab maksud dalam impunan surah-surah Madaniyah. Di dalam Al-Quran ia boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah. Ketetapan maksudnya adalah qada dan qadar Allah. Syariat Allah maksudnya adalah hukum hakam, halal dan haram agama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tiga ayat yang kita akan kupas masih menyeru istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menurunkan hukum hakam untuk istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tentunya dalam kehidupan kita sekarang dah tiada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka pengajaran yang ada di dalam ayat ini ianya secara khusus adalah untuk puan-puan. Ia secara khusus adalah untuk kaum muslimat, agar mereka mengambil contoh teladan dari golongan manusia yang Allah telah muliakan mereka menjadi pendamping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tentu tahu ada beberapa hukum hakam khas yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan atau Allah Subhanahu wa taala khususkan bagi para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hukum hakam yang khas tersebut tentu tidak berlaku bagi puan-puan, tetapi akhlak, adab, cara bermuamalat yang dicontohkan oleh istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa taala pandukan mereka di dalam ayat-ayat ini, tentunya akhlak dan adab-adab tersebut adalah adab-adab dan akhlak-akhlak yang perlu dan patut menjadi ikutan bagi kaum perempuan yang beriman. Allah Subhanahu wa taala menyeru mereka, menyeru istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam firman-Nya pada ayat yang ke-32 ini.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya nisa'an nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaitun fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ya nisa'an nabi, wahai istri-istri Nabi, kamu semua bukanlah seperti mana-mana perempuan yang lain kalau kamu tetap bertakwa. Oleh itu, janganlah kamu berkata-kata dengan lembut manja semasa bercakap dengan lelaki asing, kerana yang demikian boleh menimbulkan keinginan orang yang ada penyakit di dalam hatinya. Dan sebaliknya, berkata-katalah dengan kata-kata yang baik. Pada permulaan ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menyeru istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan Allah berfirman, "Ya nisa'an Nabi, wahai istri-istri Nabi." Perkataan ya bermaksud wahai. Perkataan nisa seperti yang kita tahu ada dalam Al-Quran surah yang bernama surah An-Nisa. Perkataan nisa bermaksud kaum perempuan. Perkataan nisa bermaksud kaum perempuan. Jika perkataan nisa diikuti dengan perkataan nama ataupun gelar kepada lelaki, maka perkataan nisa ataupun perkataan nisa akan diterjemahkan dengan maksud istri. Jika kita mengatakan nisa'u Abdillah, maka ia bermaksud istri-istri kepada Abdullah. Dalam ayat ini nisa'an Nabi, maka ia bermaksud istri-istri Nabi. Jika perkataan nisa tidak diikuti dengan nama ataupun gelar kepada lelaki seperti perkataan yang menjadi nama surah, surah An-Nisa, maka ia bermaksud kaum perempuan. Dalam ayat ini, kerana perkataan Nisa diikuti dengan perkataan An-Nabi, maka An-Nisa di sini bermaksud istri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lastunna, kamu semua tidak, kamu semua bukan, atau bukanlah kamu semua. Ka ahadim minan nisa, seperti mana-mana perempuan yang lain. Kamu semua tidaklah seperti mana-mana perempuan yang lain. Ini taqaitun, apabila kamu semua bertakwa. Jika kamu semua bertakwa, maka tentu kedudukan kamu, keadaan kamu, nilai kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala, kedudukan kamu di akhirat nanti tentu berbeza dengan mana-mana kaum perempuan yang lain, kerana Allah Subhanahu wa taala telah memperkenankan kamu untuk menjadi pendamping bagi manusia mulia yang Allah Subhanahu wa taala lantikkan sebagai penghulu para nabi dan rasul, sebagai penutup para nabi dan rasul. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala berkaitan dengan permulaan ayat ini, beliau mengatakan, ini adalah adab-adab yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya wanita umat Islam, kaum perempuan, puan-puan semua yang hadir di dalam majlis ilmu ini, semua kaum perempuan di antara orang-orang yang beriman tentu mengikuti mereka dalam hal ini. Tentunya mengikuti para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan akhlak, berkaitan dengan adab-adab yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para isteri Nabi, jika mereka bertakwa, ini taqaitun, jika kamu semua bertakwa, bertakwa kepada Allah dengan menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh, dengan meninggalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala larang, maka tidak ada seorang pun perempuan yang menyerupai mereka dan tidak akan ada sesiapa pun yang menyamai mereka dalam keutamaan dan kedudukan. Jika puan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan muliakan puan. Tapi
kedudukan puan di akhirat tidak akan menyamai kedudukan istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jika puan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ketaatan tersebut sama seperti ketaatan yang dilakukan oleh istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berasaskan kepada apa yang Allah Subhanahu Wa Taala firmankan di dalam ayat ini, lastunna ka ahadim minan nisa. Kamu semua, wahai istri-istri Nabi, jika kamu bertakwa, maka keadaan kamu bukanlah seperti perempuan-perempuan yang lain. Mana-mana perempuan yang lain. Semua orang yang beriman boleh masuk ke dalam syurga. Jika Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak, Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan ke dalam syurga. Tapi kemuliaan yang akan mereka dapatkan tidak akan sama seperti kemuliaan istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana istri orang yang beriman istri yang beriman kepada suami yang beriman akan dihimpunkan di akhirat nanti di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Sudah tentu istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menjadi pendamping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di antara bentuk keadaan yang tiada sesiapapun kaum perempuan setinggi apapun nilai ketakwaan dan ketaatan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, satu keadaan, satu kedudukan yang tidak akan dicapai oleh mana-mana kaum perempuan yang lain. Mereka adalah pasangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia dan mereka yang akan juga menjadi pasangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Dalam rumah tangga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terjadi banyak perkara. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam manusia yang berkahwin dengan manusia. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam manusia yang semua istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga manusia. Terkadang istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melakukan satu perkara, mengucapkan perkataan yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak berkenan dengan perbuatan itu, tidak berkenan dengan perkataan tersebut, sehingga pernah terjadi ada istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang dijatuhkan talak oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya pernah menceritakan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala bahwa perangai dan kebiasaan masyarakat Mekah berbeza dengan perangai dan kebiasaan masyarakat Madinah. Di Mekah pada masa itu, pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pada masa sebelum masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kaum perempuan tunduk kepada kaum lelaki. Jika kaum lelaki tengah berbicara, maka mereka akan duduk diam mendengar, tidak berani untuk mengangkat suara di hadapan suami. Tapi ketika umat Islam hijrah ke Madinah, keadaan masyarakat Madinah berbeza, di mana kaum perempuan berani berbicara kepada suami mereka, berani untuk mengangkat, meninggikan suara di hadapan suami mereka. Maka istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di antaranya Aisyah dan Hafsah, memang berasal dari Mekah. Aisyah dan Hafsah keduanya lahir di Mekah, besar di Mekah, tapi ketika mereka hijrah ke Madinah, banyak bergaul, banyak hidup bersama dengan kaum perempuan Madinah. Dan mereka mula berani untuk bertanya kepada Nabi SAW untuk berbicara, terkadang meninggikan suara di hadapan Nabi SAW. Maka Umar bin Khattab radhiyallahu an, ayah kepada Hafsah, pernah memarahi Hafsah dengan mengatakan, jangan engkau buat perkara itu di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi manusia dalam kehidupan berumah tangga, ada banyak perkara terjadi di dalam rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjatuhkan talak kepada istri baginda, anak kepada Umar, yaitu Hafsah binti Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Tetapi Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjelaskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemuliaan dan kedudukan Hafsah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
diminta oleh Jibril untuk rujuk kembali kepada Hafsah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun mendengar apa yang dinasihatkan oleh Jibril. Maknanya perempuan adalah kaum perempuan, tetapi ketika mereka dah memilih untuk hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka mesti ikut kepada aturan yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan, dan mereka akan mendapatkan kemuliaan yang tinggi seperti yang Allah Subhanahu wa taala janjikan. Imam Ibnu Katsir kemudian berkata, Allah Subhanahu wa taala kemudian pada ayat ini berfirman, "Fala takhda'na bil qaul." Allah berpesan kepada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu janganlah kamu berkata-kata dengan lembut manja semasa bertutur kata dengan lelaki asing. Pesan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam ayat ini kepada para istri Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah tentu ia adalah adab yang patut ada juga pada kaum perempuan orang-orang yang beriman. As-Suddi dan yang lainnya mengatakan maksudnya adalah melembutkan ucapan ketika berbicara dengan lelaki ajnabi, lelaki yang bukan mahram, lelaki yang bukan ahli keluarga mereka, lelaki asing. Mereka patut berbicara dengan tegas, tidak boleh berbicara dengan lembut, tidak boleh berbicara dengan manja kepada lelaki-lelaki ajnabi. Kerananya Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini berfirman, "Fayatma'alladzi fi qalbihi marad." Kerana yang demikian, jika engkau bertutur kata kepada kaum lelaki dengan tutur kata yang manja, maka yang demikian boleh menimbulkan keinginan yang buruk pada orang yang di dalam hatinya ada penyakit. Orang yang di dalam hatinya ada penyakit pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalunya tertuju kepada golongan kaum munafik. Mereka tak beriman kepada Allah. Orang-orang munafik tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara hikmah, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dilarang untuk bertutur kata dengan perkataan-perkataan yang manja kepada kaum lelaki adalah kerana kewujudan orang-orang munafik di Madinah pada ketika itu. Wa qulna qawlan ma'rufa, dan berkatalah kata-kata yang baik. Wa qulna, wa bermaksud dan, qulna katakanlah. Huruf nun yang ada pada perkataan qulna ia tertuju kepada maksud kamu semua kaum perempuan. Kamu semua kaum perempuan pada ayat ini secara khusus tertuju kepada istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita dah tahu tadi pengajarannya tentunya juga bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari kalangan kaum perempuan. Wa qulna qawlan ma'rufa, dan katakanlah kata-kata yang baik. Qawlan ma'rufa, kata-kata yang baik, kata-kata yang ma'ruf, ia boleh difahami dengan dua makna. Makna yang pertama adalah ucapkanlah kata-kata yang baik, iaitu isi dari apa yang kamu sampaikan, kandungan dari apa yang kamu perkatakan adalah perkara-perkara yang baik, iaitu ilmu, Al-Quran, nasihat dalam agama, teguran untuk membenarkan kesilapan orang, tazkirah, menceritakan tentang kebaikan. Maksudnya, qawlan ma'rufa, makna yang pertama adalah kata-kata yang di dalamnya terkandung ilmu, kata-kata yang di dalamnya terkandung peringatan, kata-kata yang di dalamnya terkandung petunjuk, kata-kata yang ma'ruf, kata-kata yang baik. Qawlan ma'rufa boleh juga difahami sebagai penegas kepada apa yang disebutkan sebelumnya, di mana Allah Subhanahu wa taala melarang mereka untuk mengucapkan kata-kata lembut manja kepada kaum lelaki yang bukan ahli keluarga mereka, kepada kaum lelaki yang ajnabi. Maka qawlan ma'rufa dia boleh bermaksud kata-kata yang baik yang tiada kelembutan dan kemanjaan padanya.
Itu makna yang boleh kita pahami dari apa yang disampaikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Di antara perincian yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah apa yang dikatakan oleh Ibnu Zaid, salah seorang tokoh ulama tabi'in. Beliau berkata, ucapan yang baik adalah, qaulan ma'rufa adalah ucapan yang baik, indah, dan ma'ruf dalam kebaikan. Artinya, isi dari apa yang kamu sampaikan adalah kebaikan. Maka selepas kematian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di antara tugas istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah untuk menjadi guru. Maka mereka menyampaikan apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka akan memberikan teguran jika ada sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang melakukan kesilapan. Di antara sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang pernah mendapatkan teguran dari istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah bin Umar di antara sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang dekat dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditegur oleh Aisyah ketika menyampaikan sesuatu. Maknanya Aisyah telah mengamalkan dan menunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini. Wa qulna qaulan ma'rufa. Katakanlah kata-kata yang baik, yaitu ucapan yang baik, ucapan yang maknanya, kandungannya adalah indah, kandungannya ma'ruf, penuh dengan kebaikan. Dan di antara maksudnya juga adalah berbicara kepada lelaki yang bukan mahram dengan perkataan yang tidak dilembut-lembutkan, yaitu seorang wanita tidak berbicara kepada lelaki asing, seorang perempuan tidak berbicara kepada lelaki ajnabi sebagaimana dia berbicara kepada suaminya sendiri. Berbicara dengan suami boleh, berbicara dengan lembut manja, tapi berbicara kepada lelaki ajnabi wa qulna qaulan ma'rufa. Katakanlah kata-kata yang baik. Dua makna untuk perkataan, untuk firman Allah Subhanahu wa taala, qaulan ma'rufa. Yang pertama, isi dari perkataan itu adalah kata-kata yang baik. Yang kedua, cara mengucapkan kata-kata tersebut juga diucapkan dengan cara yang baik, tidak dengan melembutkan, memanjakan ucapan kepada lelaki yang ajnabi. Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman pada ayat yang ke-33, waqarna fi buyutikun. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan hendaklah kamu tetap diam di rumah kamu. Istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berniaga di pasar. Istri Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memimpin perjalanan. Istri Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak keluar rumah kecuali jika ada urusan. Perkara ini adalah di antara perkara yang khusus bagi istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengingat pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum perempuan ada yang berniaga. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum perempuan ada yang bekerja di kebun. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum perempuan ada yang bekerja untuk membuat alat-alat rumah tangga. Pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada kaum perempuan yang bertugas menjadi jururawat. Ada pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum perempuan yang bertugas untuk membantu perempuan yang lain melahirkan. Artinya banyak pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh kaum perempuan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan mereka tidak tetap duduk di dalam rumah. Sedangkan istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala larang mereka untuk melakukan perkara-perkara yang demikian. Bayangkan jika istri Nabi sallallahu alaihi wasallam buka kedai di pasar pada ketika itu. Bayangkan sudah tentu orang akan datang membeli ke sana sebab mereka tahu ini istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab mereka mahu mendapatkan kebaikan, mengambil hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak mengambil kesempatan tersebut untuk menjadikan istrinya sebagai jalan untuk mendapatkan kesenangan-kesenangan dunia, harta benda dunia. Maka Allah Subhanahu wa taala tegaskan kepada mereka, istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waqarna fi buyutikun, dan hendaklah kamu tetap diam di dalam rumah kamu. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yakni tetaplah di rumah-rumah kalian dan jangan keluar kecuali jika ada hajat, jangan keluar kecuali jika ada keperluan. Di antara keperluan para istri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibenarkan oleh syariat pada ketika itu adalah untuk mereka solat di masjid Nabi, mengikut kepada syarat-syarat yang telah ditetapkan di dalam agama. Lalu bagaimana pula dengan kaum perempuan yang lain? Sudah tentu kaum perempuan yang lain beza keadaan mereka, tidak sama dengan istri-istri Rasulullah SAW. Tetapi jika mereka mahu mengikuti apa yang Allah tetapkan ke atas para istri Nabi, sudah tentu itu yang terbaik. Tapi kita dah tegaskan tadi bahwa pada masa Rasulullah SAW, kaum perempuan ada yang menjual beli di pasar. Pada masa Rasulullah SAW ada kaum perempuan yang bekerja di kebun. Pada masa Rasulullah SAW ada kaum perempuan yang melakukan pekerjaan yang sesuai dengan qadrat mereka, yang sesuai dengan fitrah mereka sebagai kaum perempuan. Kerananya berkaitan dengan kaum perempuan secara umum, termasuklah puan-puan, Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan, yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, la tamna'u ima Allahi masajidallah wal yakhrujna wa kunna tafilat. Janganlah kalian melarang hamba-hamba Allah dari kalangan kaum perempuan daripada masjid-masjid Allah. Jangan larang kaum perempuan untuk pergi ke masjid. Dan hendaklah mereka keluar dari rumah untuk pergi ke masjid dalam keadaan tidak memakai wewangian. Hukum hakam ini tentunya bukan sahaja berlaku kepada istri-istri Nabi SAW, justru hadis ini diucapkan oleh Rasulullah SAW berkaitan dengan kaum perempuan secara umum. Dan dalam riwayat yang lain, Rasulullah SAW mengatakan, wa buyutuhunna khairul lahun, dan rumah-rumah mereka, jika mereka memilih untuk solat di rumah-rumah mereka, khairul lahun, adalah lebih baik bagi mereka. Kita dah sering mengupas ini bahwa kaum perempuan lebih utama untuk mereka solat di rumah-rumah mereka masing-masing. Kita pun dah sebutkan, seringkali mengulang dan menyebutkan bahwa ada beberapa keadaan yang kaum perempuan lebih utama untuk solat di masjid. Yang pertama adalah perempuan yang tidak pandai solat dan tiada sesiapa di rumah yang boleh mengajar dia solat, maka dia mesti pergi ke masjid misalnya, ke surau misalnya untuk belajar solat dari orang lain, mengikut pergerakan yang dilakukan oleh imam, mengikut apa yang dipelajari di tempat itu. Kemudian yang kedua, perempuan yang selalu was-was di dalam solat, selalu ragu dalam bilangan rakaat solat, maka lebih utama untuk mereka solat berjamaah di masjid. Dan keadaan yang ketiga yang sering kita sebutkan bahwa perempuan lebih utama untuk solat di masjid adalah jika suami suruh mereka untuk pergi sekali ke masjid, maka taat kepada suami pada perkara yang dibenarkan oleh agama adalah lebih utama, adalah lebih baik. Pada ayat yang ke-33 ini, Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Dan janganlah kamu bertabarruj sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang jahiliyah pada zaman dahulu. Perkataan tabarruj bermaksud mendedahkan diri mereka, menampakkan, menzahirkan sesuatu yang tidak patut mereka zahirkan, memperlihatkan sesuatu yang tidak patut mereka perlihatkan. Jika seorang perempuan memperlihatkan kepada
lelaki yang bukan mahramnya, lelaki ajnabi, jika perempuan memperlihatkan apa yang tidak patut dia perlihatkan kepada orang ramai, maka perbuatan itu dinamakan sebagai tabarruj. Ada beberapa tafsiran yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir berkaitan dengan tabarruj, tapi semuanya tertuju kepada makna yang sama yang tadi kita sebutkan, artinya memperlihatkan kepada orang ramai sesuatu yang tidak patut mereka perlihatkan. Mujahid misalnya, murid kepada sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas berkata, dahulu pada masa jahiliyah, kaum perempuan akan berjalan berlegak-lenggo di hadapan kaum lelaki, itulah yang dinamakan sebagai tabarruj jahiliyah. Jika berjalan, kaum perempuan berjalan di hadapan kaum lelaki dengan melenggak-lenggokkan badan mereka, itu adalah difahami oleh Mujahid sebagai tabarruj yang biasa diamalkan oleh masyarakat jahiliyah. Tentu perempuan yang berjoget-joget di hadapan orang ramai, di hadapan kaum lelaki, sudah tentu lebih buruk dibandingkan dengan apa yang di dalam ayat ini dinamakan sebagai tabarruj jahiliyah. Makna yang kedua diriwayatkan daripada Qatadah, dan Qatadah juga tokoh ulama tabi'in berkata, maksud dari tabarruj jahiliyah, jika kalian kaum perempuan keluar dari rumah kalian, janganlah seperti tabarruj jahiliyah di mana mereka berjalan dengan berlagak, bergaya sama seperti makna yang tadi kita sebutkan. Apa yang dikatakan oleh Mujahid, apa yang dikatakan oleh Qatadah berkaitan dengan pergerakan kaum perempuan, gerak-gerik kaum perempuan, gaya kaum perempuan ketika berjalan di hadapan kaum lelaki. Ada satu makna lain yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, diriwayatkan daripada Muqatil bin Hayyan, mengatakan bahwa tabarruj jahiliyah, tabarruj adalah seorang perempuan yang meletakkan kain di atas kepalanya, tudung di atas kepalanya tanpa mengikatnya, sehingga kalung, anting-anting, lehernya boleh terlihat dari luar. Itu juga dinamakan sebagai tabarruj. Kembali kepada makna asal yang tadi kita sebutkan, menampakkan, memperlihatkan apa yang tidak patut dinampakkan, apa yang tidak patut diperlihatkan, sama ada berupa pergerakan, perbuatan, ataupun tubuh badan, bahagian dari tubuh badan mereka yang tidak patut diperlihatkan kepada orang ramai. Bagaimana pula puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika keduanya sekali satu package dilakukan oleh kaum muslimah pada masa kita sekarang, selain pergerakan-pergerakan yang mereka lakukan di hadapan orang ramai, juga keadaan yang tidak sempurna menutup apa yang patut ditutup, sudah tentu keadaan tersebut jika disaksikan oleh orang-orang yang menulis perkataan ini, sudah tentu mereka akan menganggapnya bahwa itu adalah keadaan yang dulu pada masa jahiliyah mereka tidak menjumpainya. Artinya menganggap bahwa apa yang dilakukan adalah sesuatu yang lebih buruk. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah Subhanahu wa taala kemudian berpesan kepada istri-istri Nabi SAW, dan pesanan ini sudah tentu berlaku juga bagi puan-puan kaum muslimat. Wa aqimnas salata wa atinaz zakata wa ati'na Allah wa rasulah. Dirikanlah salat, tunaikanlah zakat, taatlah kepada Allah dan Rasulnya. Allah melarang mereka daripada perkara-perkara tadi, perbuatan-perbuatan yang buruk. Kemudian Allah perintahkan mereka untuk melakukan amal kebaikan. Mendirikan salat yang merupakan ibadah kepada Allah, dan menunaikan zakat yang merupakan kebaikan yang dilakukan kepada sesama manusia. Di akhir, di penghujung ayat 33, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan satu perkara yang jika kita tengok terjemahan tak berapa muskil, tapi jika kita melihat kepada lafaz dalam bahasa Arab,
Maka ia adalah di antara ayat yang muskil bagi sebahagian orang. Kenapa ianya muskil? Kita tengok pada ayat ini. Innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Jika kita baca terjemahannya, kita tak akan nampak apa-apa kemuskilan. Dalam terjemahan, sesungguhnya Allah perintahkan kamu dengan semua perkara tadi, hanyalah kerana hendak menghapuskan perkara-perkara yang mencemarkan diri kamu, wahai ahlul bait, dan hendak membersihkan kamu sebersih-bersihnya dari segala perkara yang keji. Tak ada apapun sesuatu yang muskil pada terjemahan ini. Tapi jika kita melihat kepada nas Al-Quran ini, teks Al-Quran ini, pada bahagian perkataan ankum, ankum, yang bermaksud kamu semua, dari kamu semua, dan yutahhirakum yang bermaksud membersihkan kamu semua. Kita tengok perkataan kum, ianya adalah perkataan yang bermaksud kamu semua, di mana lafaz ini, perkataan ini kum, digunakan untuk kaum lelaki atau untuk kumpulan yang di dalamnya terdapat lelaki dan perempuan. Saya ulangi sekali lagi, perkataan kum tertuju kepada kaum lelaki atau kumpulan yang di dalamnya ada lelaki dan perempuan. Sejak permulaan ayat 32 tadi, yang Allah Subhanahu wa taala seru adalah kaum perempuan, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka semua kata ganti nama yang kita jumpai pada ayat 32 dan ayat 33 sebelum bahagian ini semua tertuju kepada engkau semua kaum perempuan, yaitu istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika masuk kepada penghujung ayat ini, Allah tukar. Tidak lagi menggunakan kata ganti nama untuk kaum perempuan, tapi menggunakan kata ganti nama yang di dalamnya ada kaum lelaki. Itu yang menyebabkan ayat ini menjadi muskil bagi sebahagian orang. Jika kita melihat kepada konteks ayat ini dan ayat selepasnya, jika kita membaca kepada riwayat-riwayat yang dikongsikan oleh Imam Ibn Katsir, maka kemuskilan tersebut insya Allah akan mudah untuk kita hilangkan. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan bahwa Allah mahu menghapus perkara-perkara yang mencemari diri kamu wahai ahlul bait. Ahlu bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan sahaja istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istri-istri Nabi sudah tentu masuk dalam ahlu bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kerana ahlu bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sahaja masuk di dalamnya istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi ada orang lain selain istri Nabi sallallahu alaihi wasallam sifatkan sebagai ahlul bait, sebagaimana pada hadis-hadis yang dikongsikan oleh Al-Imam Ibnu Katsir. Di antaranya adalah hadis yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil anak baginda sallallahu alaihi wasallam Fatimah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanggil menantu baginda Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an, memanggil dua cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada pada ketika itu, yaitu Al Hasan dengan Al Husain, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memeluk mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendekatkan mereka dan memasukkan mereka ke dalam ke dalam jubah, ke dalam selendang, ke dalam kain besar yang dipegang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, Allahumma inna haula'i ahla baiti atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ya Allah, mereka semua ini adalah ahlu baitku. Artinya di dalam keadaan tersebut yang dimasukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
pada golongan ahlu bait Nabi bukan saja istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi di dalamnya juga ada menantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang berasal dari golongan kaum lelaki, cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang juga berasal dari golongan kaum lelaki. Maka meskipun permulaan ayat menyeru istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi kemuliaan ahlu bait bukan sahaja pada istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tapi juga pada golongan orang yang tadi dipanggil dan dihimpunkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tengok. Yang pertama, Imam Ibnu Katsir mengatakan, ini adalah dalil yang jelas tentang masuknya para istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kumpulan ahlu bait. Istri Nabi mengikut kepada ayat ini masuk dalam ahlu bait. Kenapa masuk dalam ahlu bait? Sebab ayatnya, ayat 32, 33, 34 memang tengah berbicara kepada istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka sudah tentu istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam masuk dalam himpunan ayat-ayat ini. Imam Ibnu Katsir sampai mengatakan kerana mereka lah sebab turunnya ayat ini. Di antara contohnya bahwa uh, ayat ini adalah berkaitan dengan istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Abi Hatim daripada Ikrimah, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma tentang firman Allah ini. Dia berkata ayat ini turun khusus berkaitan dengan para istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan banyak hadis-hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menunjukkan bahwa yang dimaksud dengan ahlu bait bukan sahaja istri-istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang masuk dalam ahlul bait selain dari istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah anak cucu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan pada sebagian dari riwayat itu menantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an dimasukkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai bahagian dari ahlu bait Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Contoh hadis yang menyebutkan bahwa ahlu bait Nabi bukan sahaja istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya apa yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melintas di hadapan rumah Fatimah selama 6 bulan. Artinya Anas bin Malik mengesan bahwa berbulan-bulan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika melintas di hadapan rumah Fatimah ketika Rasulullah keluar untuk sholat subuh, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan menyeru Fatimah dan ahli keluarganya. Keluarga Fatimah pada ketika itu adalah suami beliau yaitu Ali bin Abi Thalib dan juga anak-anak beliau yaitu Al Hasan dengan Al Husain. Rasulullah berkata kepada mereka, As-salatu ya ahlal bait. As-salatu ya ahlal bait. Salat wahai ahlul bait. Kemudian Nabi SAW membacakan potongan ayat tadi. Innama yuridullahu liyudhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Yang menunjukkan bahwa ahlul bait bukan sahaja istri-istri Nabi SAW, tapi masuk di dalamnya anak Rasulullah, tapi masuk di dalamnya menantu Rasulullah, masuk juga di dalamnya cucu-cucu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerananya apa yang tadi muskil bagi kita yaitu kenapa pula di dalam bahagian ayat ini menggunakan perkataan kum yang bermaksud kamu semua, tetapi bukan khusus untuk kaum perempuan, meskipun ayatnya tengah bercerita tentang istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini nak menegaskan kepada kita kerana keutamaan ahlul bait bukan sahaja didapatkan oleh istri-istri Nabi, tapi juga didapatkan oleh golongan yang tadi kita sebutkan. Imam Ibnu Katsir kemudian mengatakan, yang tidak diragukan lagi jika kita menghayati Al-Quran bahwa para istri Nabi memang masuk ke dalam apa yang Allah firmankan di dalam ayat ini. Sehingga ahlul bait di dalam ayat ini maksudnya adalah istri-istri Nabi SAW dan golongan yang tadi disebutkan.
Karena juga konteks ayat ini memang tengah berbicara tentang istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, maka pada ayat selepasnya, ayat 34, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wadhkurna ma yutla fi buyutikun." Dan sebutlah, bacakanlah, amalkanlah apa yang dibaca di rumah-rumah kamu. Min ayatillahi wal hikmah. Dari ayat-ayat Allah dan juga hikmah. Kita tengok perkataan buyutikunna. Menggunakan perkataan kunna yang bermaksud kamu semua. Kunna bermaksud kamu semua, tapi khas untuk kaum perempuan. Sedangkan tadi kum bermaksud kamu semua, boleh digunakan untuk kaum lelaki, boleh digunakan untuk kumpulan yang di dalamnya ada kaum lelaki dan ada kaum perempuan. Itu yang menyebabkan ayat tadi muskil bagi sebahagian orang, tapi kita dah jawab kemuskilan itu. Maksudnya, amalkanlah apa yang Allah turunkan kepada Rasulnya, bacakanlah dan berikanlah peringatan kepada ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan di dalam rumah-rumah kamu. Peringatan-peringatan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang hanya didengar oleh kamu. Di luar rumah banyak para sahabat boleh dengar, tapi di dalam rumah hanya istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang boleh mendengar sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang boleh melihat perbuatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan perkataan hikmah ditafsirkan oleh kebanyakan ulama dalam ayat ini dengan maksud sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan terakhir, innallaha kana latifan khabira. Sesungguhnya Allah maha halus tadbirnya, lagi maha mendalam pengetahuannya. Ibnu Jarir berkata, ingatlah nikmat Allah atas kamu dengan menjadikan rumah-rumah kamu tempat ayat-ayat Allah dan hikmah, itu sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dibacakan dan diucapkan, maka bersyukurlah kepada Allah atas perkara tersebut dan pujilah Dia. Pengajarannya bagi kita sudah tentu, jadikanlah rumah kita sebagai tempat untuk kita membaca Al-Quran. Jadikanlah rumah kita sebagai tempat untuk kita mempelajari juga hadis-hadis Nabi SAW. Membaca Al-Quran bukan sahaja di masjid, membaca Al-Quran bukan sahaja di majelis ilmu, membaca Al-Quran seperti yang disebutkan di dalam ayat ini juga cantik untuk kita amalkan dan kita lakukan di rumah-rumah kita masing-masing. Bahkan Rasulullah SAW pernah mengatakan, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti tanah perkuburan. Sesungguhnya rumah yang dibacakan padanya surah Al-Baqarah tidak akan didekati oleh syaitan. Artinya, ia mengajarkan kepada kita tentang perkara yang sama, kebaikan Al-Quran, kebaikan bacaan Al-Quran, bukan saja dinikmati oleh rumah-rumah Allah, oleh masjid-masjid, tapi ia sesuatu yang cantik dan patut juga untuk dijadikan sebagai amalan yang kita lakukan di rumah-rumah kita. Selain dari itu, tentunya pengajaran dari apa yang tadi kita pelajari adalah berkaitan tentang dua perkara. Yang pertama, keutamaan dan kemuliaan para istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, di mana mereka menjadi contoh teladan bagi umat Islam, khususnya contoh bagi kaum perempuan. Yang kedua adalah keutamaan Ahlu Bait Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kemuliaan yang Allah berikan kepada mereka, bahagian dari kemuliaan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka di antara perkara khusus yang Allah berikan kepada ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah Allah mengharamkan ke atas mereka untuk memakan duit zakat. Allah mengharamkan kepada mereka untuk memakan duit sedekah. Kerana mereka banyak mengutip sedekah dan zakat. Jika sedekah dan zakat itu dimakan oleh mereka, maka sudah tentu orang akan menyangka bahwa Rasulullah mengutip derma sedekah untuk memberikan makan kepada dirinya dan ahli keluarganya, maka ahlu bait Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam haram ke atas mereka untuk makan duit makan dari sedekah. Cucu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam haram ke atas mereka untuk
makan dari harta zakat dan sedekah. Wallahu taala a'la wa a'lam, ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari, semoga apa yang kita bahas ada kebaikan, ada manfaatnya. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Syukran, Assalamualaikum. jazakumullah khairan. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz.